Chacho, me comieron pollo. Porque está flojo para cocinar en la casa. Flojo. Flojo es slow. Flojo es lazy. Ah, lazy. Y slow es despacio, ¿no? Despacio. Despacito. Luego, pero es caliente, parece que está cerrado, pero está abierto. No, the sun is bright. Yeah. Hey, the pool. Era uma vez um lugarzinho no meio do nada. Estava no chocolate. E com a rua molhada. Don't go to Garrison. Garrison. Did you see the 3 block the way? No? Yeah. Two, no? Yeah. Careful. E logo que tu mora, né, preto? Daí Silver Spring, né? Silver Spring. Silver Spring. I wanna come here. Where? Here. Ah, vamos. Achei que tão bonitinho. This, essa parte aqui é. Yeah, it's very. It's a charm, né? Charm.